बरं, हे आतां जे वाद चल्लेलो, I'm coming back to the entire controversy, doctor prefix चो वाद चल्लेलो पळय न्ही, तो मागीर it continued for long. See, it continued for long, not through Goa. There were some people who tried, but there were lot of support. Till date, 99% of doctors in Goa, physicians in Goa, surgeons in Goa have supported us. They accept you as doctor? Yes, 100%. We talk that way. And see, I am not bothered about what others say. Understand, Rupesh? My patients know what I am. No, that is one So that is one thing. Secondly, now when Honorable Government of India, the department has act a law, and the law gives me, why I am worried about what others say? No, precisely. आता आता हांव विशय महिंद्रा सोंपलो. गाडी घेवन भोंवता. आतां तूं जर म्हणटा की भाटेकार बैलगाडीन भोंवता, म्हाका फरक पडना. म्हाका खबर हांव खंयच्या गाडीन भोंवता ते. I don't need to explain every Tom, Dick and Harry. I know what my पण profession. अजून आसा हे नाही, थोडे पण उलोवपी लोक reluctance खूब आसा. उलयतले बाबा. अजून रिलक्टन्स आसा. कोणाचे reluctance? की थोड्या लोकांचे किंवा एका सेक्शनाचे बी. See, there is no section of society. It is some precise people sitting in IMA feel that we should not prefix doctor. Why they feel? That is there. I cannot say ना वाय. I think what that Sunita, whoever was, तिका तिच्या घरान कितें तरी प्रॉब्लेम आहा, पितृपक्ष चल्ला. सो म्हाका दिसता कितें तरी तिका दुख्ख आहा, तें दुख्ख तिणें आमचेर काडलें आनी 2 वरां ती निवळी आनी परत काडलें. ती निवळी की तिका निवळचें पडलें तेय. तुम्ही पळयतात जीएनएच.